Bueno, amigos, pues ni modo. Mateo va a ir a un mandado. Pues mientras yo soy el único que quedo, entonces vamos a sobrevivir, ¿ok? Lo poco que podamos. Porque ya es diferente cuando eres uno y está Felipe. Yo la otra vez me pasó igual. Amigos, ¿y saben qué pasó? A los 2 segundos me morí. Y perdí el juego. Sí. Ahorita vengo, esperen, amigos. Un problema técnico. Ya. Hola, amigos. Perdón, es que ya me sirvieron mi sándwich. Está bien crujiente. Y bien rico. Y bien sabroso. Amigos, voy a ser como los youtubers profesionales. Si me muero, se graba en video. Sí, ya se fue. El toro se ha despertado. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Qué miedo! No, pues parece que no me pasó nada jugando, entonces regreso. Insinúa que hay una cabaña cerca. Chale, me voy a regresar. Ahora sí, amigos, voy a ver qué hay ahí. ¡Ah! ¡Chale! ¡Chale! ¡Mendiga rata! Te pusieron los cuernos por fea. Sí, ¿me escuchaste? Mendiga rata, te pusieron los cuernos por fea. ¡Ah! ¿Qué quieres más? Sí, eres muy fea. Muy fea. Ay, suavecito. Ay, caray. Ya va. Chale, moto. Y bueno, amigos, la verdad, disculpen, llegué al día 9. Pero gracias por ver. Muchas gracias porque me han apoyado a darle like y a suscribirse. Gracias, amigos. Bye. Adiós. Ahora sí, bye.